Саҥарар Кыым хаһыат 2024 сыл олунньу 29 күнүнээҕи нүөмэриттэн. Дьылҕа рубрика. Кирилиэс. Ааптар Людмила Баишева-Федорова. Таанньыска оскуола кэнниттэн икки сыл ыанньыксыттаан баран СГУ бэлэмнэнии салаатыгар киирэр былааннааҕа. Оччотооҕу ыччат үксэ быраас биитэр учуутал үөрэҕэр туттарсара. Таанньыска эмчит буолуон баҕарара. Биологияҕа, химияҕа үчүгэйэ, физикаҕа эрэ доҕолоҥнуура. Үөрэххэ киирбиттэрэ-киирбэтэхтэрэ биллэр күнүгэр Таанньыска саҥа билсибит кыргыттарыныын Улыка үөһэ этээһигэр испииһэги долгуйа күүтэ, оргууй кэпсэтэ, сорохтор төттөрү-таары хаамса сырыттылар. Ол турдахтарына биир оччотооҕу муоданан чэчэгэйигэр диэри хараҕа кырааскалаах, баттаҕын үөһэ туттарбыт, сүрэҕэлдьээбиттии туттубут-хаптыбыт дьуһуурунай устудьуон кыыс лииптэр иннилэригэр кэлэн кирдээх улахан тирээпкэни, швабралары байдары биэдэрэҕэ уган ылан баран чаккыраппытынан таһааран муостаны сууйан барда. Аата үчүгэйиин! Бу кыыс үрдүк үөрэххэ киирэн дыбарыас курдук дьиэҕэ үөрэнэр. Мин кини оннугар эбитим буоллар, төһө эрэ кыһаллан сууйар этим, дии саныы турда Таанньыска. Кыысчаан от охсордуу муостаны хотуурдуурун көрө туран. Күүттэрэн-күүттэрэн испииһэктэрин киэһэлик дьэ ыйаатылар. Таанньыска дьон быыһынан долгуйа-долгуйа испииһэги көрдө да, бэйэтин аатын булбата. Онтон сүрдээҕин хомойдо. Бэрт аҕыйах миэстэ баарыгар сопхуоска үс-түөрт сыл үлэлээбит кыргыттары уонна аармыйаҕа сулууспалаабыт уолаттары ылбыттар. Кыыс таһырдьа тахсан тымныы салгыны эҕирийдэ, санаатын сааһыланаары ыалыгар бэрэспиэк устун сатыы барда. Тумана дьайҕарбыт Дьокуускай барахсан киһи хараҕа саатыах уота-күөһэ чаҕылыйан, кэлиитэ-барыыта, киһитэ элбэҕэ, массыына, оптуобус тыаһа-ууһа оргуйан олорор олоҕо тыаттан кэлбит киһини сөхтөрөр доҕор. Таанньыска урут наар сайын эрэ сылдьар буолан, куорат кыһыҥҥытын быйыл саҥа көрдө. Сып-сырдыгыттан олус астынна, ымсыырда. Кэнники хайаан да манна олохсуйуом диэн иһигэр ыраас ыраланна. Кыыс төрөөбүт нэһилиэгэр төннүөн баҕарбата. Кини быыкаа дэриэбинэтигэр хотон үлэтиттэн ураты үлэ көстүбэтэ чуолкай буоллаҕа. Онон уонна сир уларытыан да баҕаран, төрөппүттэриниин сүбэлэһэн баран, ыраах атын улууска аймахтарыгар көһөн тиийэр буолла, сөмөлүөккэ билиэт ылла. Оройуон киинэ ааттаахха туох эмэ үлэ сыыһа көстөр ини диэн эрэх-турах сананна. Ол эрээри сэтинньи бүтүүтэ тиийбит киһиэхэ дэбигис туох үлэтэ көстүөй? Кыс ортото ханнык миэстэ тоһуйан туруой? Этэргэ дылы, тыынар тыыннаах, чыс кутуйаҕыттан саҕалаан кыстыкка оннун булуннаҕа. Кыыс тэрилтэ бөҕөтүн кэрийдэ даҕаны, биир да иллэҥ үлэ миэстэтэ көстүбэтэ. Ханна киирдэ даҕаны каадыр хотуттара туох үөрэхтээххин, идэлээххин дии тоһуйаллар. Куһаҕан үчүгэйэ суох буолбат. Киһи хайаан да идэлээх буолуохтааҕын эдэркээн оҕо онно дьэҥкэтик өйдөөбүтэ. Кэмниэ кэнэҕэс роддомҥа санитарка миэстэтэ таҕыста. Таанньыскаҕа били баҕалаах мэдиссиинэтин иһиттэн билэр кыах үөскээбиччэ, балыыһаҕа үөрэ-көтө тиийдэ. Эргэ уһун дьиэ эбит. Киирээти кытта «И нет профессии прекраснее на всех шести материках, когда лежит все человечество у акушерки на руках» диэн сир шаарын тула сырдык, араҕас, хара тириилээх оҕолор сиэттиһэн тураллара ойууламмыт, дириҥ ис хоһоонноох былакаат ыйанан турар эбит. Кырдьык даҕаны диэх хайыылаах. Хара ааныттан Таанньыска «Сарсыарда тоҕус чаастан нөҥүө сарсыарда тоҕуһугар диэри үлэлиигин» диэни истэн наһаа соһуйда. Ол аата суукканы супту тиргиллэ сылдьыахтаах эбит. Ол оннугар үс күн сынньаныахтаах. Хата, онто бэртээхэй эбит диэн эмиэ даҕаны сэҥээрдэ. Хойуу хаастаах чүөчэ Муоча диэн сааһырбыт санитарка батыһыннара сылдьан Таанньыскаҕа үлэтин барытын быһаарда, көрдөрөн биэрдэ. Туспа турар таҥас сууйар дьиэттэн РО родильное отделение диэн түөһүн сиэбигэр суруктаах маҕан халаат, халпаак ыллылар. «Баттаҕыҥ быгыа суохтаах» диэн чүөчэ муочата сэрэттэ. Таанньыска уһун суһуоҕун хайдах халпаакка симэрин толкуйдуу сатыы турда. Невидимката да, шпильката да суох. Уп-уһун көрүдүөрү сууйартан кыыс саҥа үлэтэ саҕаланна. Эргэ балыыһа тымныыта сүрдээх эбит. Таанньыска хата саҥардыы оҕоломмут эдэр ийэлэри дэлби аһынна. Барахсаттар бары мамыһыай халааттарын, сиэрис колгуоткаларын кэтэн, баата суорҕаҥҥа сууланан, ол да үрдүнэн бабыгыраччы тоҥо сыталлар. Систиэмэ ылан бүтэн баран, түргэн үлүгэрдик сыгынньах илиилэрин суорҕан иһигэр кистии охсоллор. Кыыс хас балаата аайы киирэн быыл сотто, муоста сууйда. Быыһыгар кэпсэтинньэҥ киһи быһыытынан оҕолоноору сылдьар уонна төрөөбүт дьахталлардыын тыл бырахсан билистэ. Ол икки ардыгар эбиэт буолла. Чүөчэ муочатыныын ас буһарар дьиэттэн тахсан миин уонна торуой киллэрэн дьахталлары уопсай аһылыкка ыҥырдылар. Саҥа төрөөн сытааччыларга Таанньыска илдьэн туумбаларыгар уурталаата. Дьэ, һуу диэн эмчиттэр аһыыр, сынньанар хосторугар киирэн, төгүрүк остуолга аһаары, сылаас сиргэ батарыайа аттыгар олорон истэҕинэ, чүөчэ муочата «Итиннэ олорума, ити быраастар миэстэлэрэ» диэн кытаанахтык сэрэппитэ кыыс кулгааҕар хатыылаахтык иһилиннэ. Аата, быраастар эрэ тоҥоллоругар дылы диэн иһигэр сүөргүлүү санаата. Ити түгэнтэн ыла бу эйгэҕэ кини ылыммата элбээн, сөбүлээбэтэ үксээн барда. Киһи биирдэ олорон ылбат үлэтэ манна баар эбит. Наар сүүрүүнэн сылдьар. Ол быыһыгар иһигэр Сарсын сарсыарда тоҕус чаас буолара 12 чаас хаалла, сэттэ чаас хаалла диэн ааҕа сылдьар буолан хаалла. Күүтүүлээх сарсыардата дьэ үүннэ. Былаат курдук буолуор диэри сылайбыт кыыс дьиэтигэр тиийэн аһаабакка даҕаны оронугар оҕунна. Били үс күн сынньаныахтаах киһибит бастакы сууккатын утуйан атаарда. Сылаата киирбитэ улахан. Уһуктан баран, санаата, айылҕаҕа биир да кыыл да, көтөр да төгүрүк суукка утуйбакка сылдьыбат ээ. Киһи айылҕа оҕото диэн этээччилэр дии. Ол аата бу төрдүттэн сыыһа ылыллыбыт бэрээдэк эбит диэн түмүк оҥоһунна. Нөҥүө дьуһуурустубата кэлбитигэр хайыай балыыһатыгар барда. Тиийбитигэр Ааспыкка родзалга киллэрбэтэхпит, бүгүн киириэҥ, дьахтар төрүүрүн көрүөҥ диэтилэр. Бэйэҕин бэлэмнээ, кыргыттар бастаан көрөн баран уҥан хаалааччылар диэн сэрэттилэр. Таанньыска чугуруҥнуу-чугуруҥнуу киирдэ уонна тыҥааһын бөҕө буолбутун көхсүнэн сэрэйдэ. Ону алы гына сатаан, эмчиттэр бэйэ-бэйэлэрин кытта төрүүрэ чугаһаабыт дьахтары да кытта кэпсэт да кэпсэт, саҥар да саҥар буолаллар. Остуолга саастаах дьахтар туох да ыһыыта-хаһыыта суох дэлби күүрүөҕүнэн күүрэн баран, талыыта киирдэҕин ахсын ыгыста түллэ сытар эбит. «Ахсыс оҕото» дэстилэр. Хата маладьыаһыҥ акушерка холку куолаһынан тугу хамаандалыырын бэркэ истэр эбит. Ол муҥнана сыттаҕына талыыта тохтоон хаалла. Бары кэтэһэн балачча турдулар. Родзалга уу чуумпу буолла. Кэтэһэ сатаан баран, чүөчэ-муоча дьахтар сыгынньах иһин таарыйда, имэрийдэ. Уот абытайталыы эмиэ сытыытык киирэн, ийэ төлүннэ да оҕо саҥата бэбээрэ түстэ. Тыый, саҥа киһичээн кэллэ диэн ким да уруйдаабат-айхаллаабат. Уол дуу, кыыс дуу диэн ким да билэ сатаабат эбит. Бары бокуойа суох эбээһинэстэрин быһыытынан күннэтэ көрсөр үлэлэрин лоп курдук толоро турдулар. Акушерка оҕо киинин быста, сиэстэрэ саҥа киһичээни таҥаска суулуу тутан ыйааһыҥҥа сытыарда. Хас киилэлээҕин, грамнааҕын чуолкайдык эттэ. Оҕо уһунун кээмэйдээтэ. Ытаан бэбээрэр киһичээн сирэйин-хараҕын сотто. Ол бириэмэҕэ ийэ иккистээн талыыта киирэн оҕотун хаата таҕыста. Ону акушерка анал остуолга илдьэн илиитинэн бигээн, аһара кичэллээхтик сыныйан өр да өр ырыҥалаата, көрдө-иһиттэ. Таанньыска маны барытын ыарахан киинэни көрөр курдук ыраахтан хараҕын муҥунан көрөн турда. Бу тыҥааһыннаах быһыыттан-майгыттан бэйэтэ күүрэн, хааны-сиини көрөн мэйиитэ эргийдэ. Баата атахтарын соһон ити кутталлаах хостон тахсан барда. Өр соҕус буолан баран чүөчэ муочата сууйан-сотон, бүтэрэн-оһорон кэллэ. Быраас тахсыан иннинэ родзалтан тахсыа суохтааҕыҥ. Аныгыскыга итинник гынаайаххын, диэн сэмэлээтэ. Ээйиис, эчи быраабылалара да элбэҕин, диэн Таанньыска иһигэр эмиэ сөбүлээбэтэ. Мин манна отучча сыл үлэлээтим. Арааһы бары көрөн, көрсөн кэллим. Ийэ барахсан тоҕус сорунан оҕотун төрөтөр. Ону сыаналаабаттар, хата тэҥҥэ этиһэллэр, диэтэ элбэх оҕолоох чүөчэ-муоча хомойбуттуу. Дьэ, һуу гынан үлэһиттэр төгүрүччү олорон чэйдээтилэр, бары астыммыт чэпчээбит көрүҥнээхтэр. Дьахтар кылбардык быыһанна диэн буолла. Илиитэ-атаҕа наһаа кытаатан хата бэйэбин куттаата диэтэ куруук үөрэ-көтө сылдьар үчүгэй майгылаах акушерка Инна. Истириэстээх да үлэбит диэн Таанньыска салынна. Сырыы аайы маннык итиигэ-буһууга киирэн тахсыах диэтэххэ. Кэнники Таанньыска үлэтигэр сыстан үөрэнэн барда. Биирдэ өйдөммүтэ сиргэмсэх бэйэтэ ыарыһахтар хааннаах убаҕастарын хойууларын тоҕо сылдьар эбит. Дьахталлары төрүүргэ бэлэмниир үлэлэри, килиисимэ туруорары, бириэйдиири сатыыр буолбут. Түргэн туттуулаах чэнчис кыыһы үлэһиттэр бары да сөбүлээтилэр. Биирдэ түүн суһал көмө массыынатынан төрөөрү уута барбыт дьахтары аҕаллылар. Эмиэ саастаах эбит, мөлтөхтүк истэр. Таанньыска кинини наһаа аһынна. Дьахтар балыыһаҕа киирээт даҕаны омуннаахтык сары-ору бөҕөнү түһэрэн, ыксал бөҕөнөн остуолга тахсан начаас оҕолонно. Ийэ этэҥҥэ быыһанан, дьолунан туолбут харахтарынан көрөн-истэн, эмчиттэргэ истибэт дьон майгыларынан улахан куолаһынан махтана сытта. Балаатаҕа көһөрбүттэрин кэннэ Таанньысканы ыҥыран ылан, үс уолун кэнниттэн күүтүүлээх кыыс оҕону төрөппүтүн үөрэ-көтө эттэ уонна дьонум долгуйан утуйбакка сыталлар, баһаалыста эрийэн этэрэ диэн төлөпүөн нүөмэрин биэрдэ. Таанньыска бу ийэлиин тэҥҥэ үөрсэн, туох да кэтэх санаата суох көрүдүөргэ турар стационар төлөпүөнүнэн чугас нэһилиэккэ эрийэн тиийдэ. Кырдьык, дьоно утуйбакка олороллор эбит. Үөрүүлээх сонуну иһитиннэрдэ. Сарсыардааҥҥы пятиминутка сэбиэдиссэй Таанньаны сэмэтиттэн саҕаланна. Сарсыарда биэс чааска төлөпүөннэһэн, отделение дьонун барытын уһугуннарбытын уонна дьахтары төрүүргэ бэлэмнээбэтэҕин аҕынна. Оттон бириэмэ тиийбэт, ыксаллаах быһыы-майгы этэ дии. Ону эрэ кэтэһэ сылдьыбыттыы, кинини хайгыыртан соло булбат бииргэ үлэлиир дьоно тула өттүттэн Таанньыска итэҕэһин-быһаҕаһын хостоон бардылар. Маннык быһыыны эрэ күүппэтэх кыыс өмүттэн хаалан тугу да быһаарбакка, утары биир тылы булан эппэккэ, кытарыаҕынан кытаран баран олордо. Чүөчэ муочата тугу да саҥарбакка, дьон быыһыгар кирийэн олордо. Арай акушерка Инна Москуба биирдэ тутуллубатаҕа, Таня да сыстан үөрэнэн барыа диэбитигэр дьэ ах бардылар. Сэбиэдиссэй мунньаҕы түмүктүүрүгэр киирэр аан үрдүнээҕи лаампа умайан хаалбытыгар ким да кыһамматын эттэ. Эмиэ санитаркалары кынчарыйда. «Муоча, таһырдьаттан кирилиэһи киллэрээр эрэ» диэтэ кытаанахтык. Таанньыска чэпчэки стремянканы этэллэр дии санаабыта, таһырдьа уонунан сылларга балыыһа эркинигэр өйөнөн турбут, ардах хаар анныгар хараарбыт ыбыс ыарахан, икки эр киһи кыайар ыарахан кирилиэһин этэллэр эбит. Ону чүөчэ муочалыын сор-муҥ бөҕөнөн хаарга охторон баран, түннүгү тоҕо түһэрбэтэхтэригэр баһыыба. Хата оруобуна кэргэнигэр ас аҕалбыт киһи кэлбитин көрдөһөн, иһирдьэ үһүөн нэһиилэ сыһан-соһон киллэрдилэр. Таанньыска бу тэрилтэҕэ кэлиэҕиттэн үлэһиттэр бэйэ-бэйэҕэ сыһыаннарыгар олох ылыммат өрүттээх. Ол эмчиттэр, Байыаннайдар чыынынан чуолкайдык арахсалларыныы, дуоһунаһынан аһара арахсалларын. Холобур, ити кэтэҕэ чонойбут, түөрт уонун да туола илик сэбиэдиссэй Ольга Петровнаҕа санитарка чүөчэ-муоча сааһынан ийэтин тэҥэ. Муоча, саатар муоча ээ, Матрена Николаевна да буолбат. Кирилиэһи киллэр буолан, кырдьаҕастары ытыктыы үөрэммит Кинилэргэ көмөлөһө тылларыттан тахсыбат гына такыллыбыт Таанньа көрөрүгэр-истэригэр соччо табыгаһа суох быһыы-майгы. Аны саҥа киһи кэлэрин саҕа үрдүк үөрүүлээх, суолталаах дьыала суоҕа буолуо дии бу орто дойду олоҕор. Ону баара, оо дьэ, эмиэ төрөөн эрэр. Биһиги симиэнэбитигэр эрэ буолбатын диэх курдук хобдох саҥалар тахсаллар эбит. Бу тэрилтэ акушеркалара, гинекологтара, үгүстэрэ тоҕо эрэ бэйэлэрэ оҕото суохтара эмиэ биир таайыллыбатах таабырын этэ. Сыл аҥаара балыыһаҕа үлэлээри Таанньа мэдиссиинэттэн тэйиччитин өйдөөбүтэ. Сайыныгар БГФ-ка туттарсан киирэн, үөрэҕин ситиһиилээхтик бүтэрэн, этэҥҥэ идэтин баһылаан, наука үлэһитэ буолбута. Кандидатскайын көмүскээн Татьяна Андреевна үйэтин тухары биология институтугар үлэлээтэ. Дьылҕата салайан, олоҕун аргыһын онно көрсүбүтэ, дьиэ-уот тэриммитэ, ийэ буолар муҥутуур дьолу билбитэ. Хаһан эрэ ыраламмытын курдук дьоллоох Дьокуускайыгар быр бааччытык олохсуйан олорор. Арай кини оскуола кэнниттэн тута үөрэххэ киирбит буоллун? Мэдиссиинэ эйгэтигэр тэһийэн-тулуйан үлэлиэ этэ дуо? Арааһа суох буолуо. Оччотугар үйэтин тухары суобаһа сордуо эбитэ буолуо. Эн дьиҥнээхтик киһи сырдык тыынын өллөйдүүргэ, дьон эрэйин чэпчэтэргэ үөһэттэн аналлаах, ол туһугар барытын тулуйарга бэлэм эмчит үөрэниэхтээх миэстэтин былдьаабытыҥ диэн. Айымньы Саха Республикатын Иван Николаевич Егоров Горнай аатынан көрбөт уонна мөлтөхтүк көрөр дьон анал библиотекатыгар уһулунна. Аахта Мария Дегтярева, Күндэли.